wenkosi phezu kwam. Sihamba apha ke sicenga sincokola ngomoya wenkosi. Ngoba uYesu xa efika apha eNazaretha esandogqithika eJerusalem tempileni kwindawo ephezulu iBhayibhile apha wangena apha wathi ngoku izinto sezimehlela uSathana wanomzuzu ngoba uSathana uke wamxikika kodwa ngoku uke uSathana wanomzuzu wokuthi cwaka kulaa gap yokuthi cwaka kukaSathana uvela apha uYesu samvesithi umoya wenkosi uphezu kwam wakhumbula uYesu oba ngalaa mini ngasebhathabhala emlanjeni waseJordana ithi iBhayibhile wakabona uJohana besondela wathi nzala ndini yamarhamba kubana nikelele yoba nibaleke ingqumbezayo umoya wenkosi uphezu kwam ithi iBhayibhile apha wathi uYesu xa engena waphuma ilizwi ithi iBhayibhile apha waqhekeka ikhuselo lamazulu wathi lo kunyana wam oyintanga ukhumbula mkhonzi nomoya ukhumbula nomoya ukhumbula mkhonzi nomoya wathi ababhali bathi xa bengena ngomhla wePentekoste ithi iBhayibhile apha babefa bathetha ngeelwimi zakwabo ngoba besumoya umoya wenkosi uphezu kwam. Siyofika ecaweni sihambeni. Hayi futhi.